Жаңылсын Таушева. Жаңылсын Таушева Алматы, Мелс Қосынбаев Орал. Құдай өзі асылдаптап алдында азаматтың асу жатпақ. Асу-асу белдерден өткізетін ақынды мұратына жеткізетін. Ашу қазан болғанда ақыл қақпақ. Сиднейдің хабарын естідіңдер досың түгіл қуанған қасың мақтап. Ағайын қуанышын құтты болсын. Жеңістің нұры алдан шашылдап бақ. Үш алтын және тағы төрт күміспен барады Қазақстан ғасырдаттап. Бекзат пен Ермахандар еркек екен, Болат пен Мұқтархандар тентек екен, рингке шыққанды пашырлатпақ. Осындай жігіттердің құрметіне дұрыс қой алақанды шатырлатпақ. Сиднейдің екпінімен, кешегі тектілердің текпінімен айтыстың олимпиадасын бастап. Ай көтеріп халқым сенің мәртебеңді, тауға балап сөйлейін әр төбеңді. Қазақтың маңдайына жазған екен айтыстай мәні бөлек мәрт өнерді. Қаншам рет дауылдар жұрқылады, қарөлең қасиетті қартеменді. Бұл менің қартеменім, мәрт өнерім, басына саялатқан байтақ елді. Әй, жамыратып халықты шақырғасын, маңыратып сояйын марқ өлеңді. Әй, бірің жүрек, ал бірің бауырсың деп, айтайын ағайындас ауылсың деп. Бұл айтыс ақындардың базарындай сөзіңді сатушыдан алушыңды. Жазмыштан бұйрық болған сияқты ғой, қасынан қас сұлудың табылсын деп. Білмеймін ұлдан бекен, қыздан бекен, атыңды қойған екен жаңылсын деп. Күйеуім қобызшы деп өзің айттым, өзің айттың, мен саған айта алмаймын жанымсың деп. Ойлаймын бас бос емес болса жаным деген адамды нағылсын деп. Өзіңмен айтсайын деп отырмын, дәл бүгін қамау терім алынсын деп. Мысалы қара жерге қар түседі, дүние аппақ нұрға малынсын деп. Әр сөзіме зер төгіп өрнектедім, айтыстың ақ көрпесін жамылсын деп. Бұл халқым ақындардың жүзін көрді. Көтерейік біз ілгері, армысың айтыс сүйір қалың қазақ. Қуаныштан айырмасын жүзіңденді, мәдениетті айтыс бүгін болғаннан соң. Алдыңа мәдениетті қызың келді, ай, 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 ай.
ақшаға жеңіспенен. Менің бұл ойым мен кім келіспеген? Мықтылардың бірі мен бір шығып тұрмын. Ең алғашқы деп айтамын жеміс білем. Құласам бүгін нардан жығылайын. Шығып тұрмын ақынаға меліспенен ай, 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 ай. Көмейден күміс сөздер ағылғасын. Сондықтан да ағам сенің бағың басым. Көк байрағың сидін, Сиднейде көк байрағың көтерілді. Жарыс оты сол жерде жағылғасын. Қуанып жатырмысың қалың қазақ. Қосылын қос алтынды тағынғасын. Жарқ етіп тағы шықты малдарыңа. Елімді емренеп сағынғасын. Ағамнан оза шауып мен сөйлейін. Белгілі бүгін енді жаңылмасам. Алаға мықты болсаң құлатып көр. Чемпион Ермаханның қарындасын ай, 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 ай. Жаңылсын алдарыңда жанындасын. Айтыстың арғымағы арындасын. Қарындас мына маған не көрінді құлатып Ермағанның қарындасын. Әй кеп кеше күміс медалы алып келген бар менің Мұқтархандай ауылдасым. Жүрміз ғой баттай алмай құлагерді қуанышқа бөлемей мынау елді. Әнұранды боксерлер әуелетті ұлт үшін шырқатқандай ұла өнді. Қырғызға беріп едік бір палуанды жұлдызға қолайын алып шыға келді. Жігіттер абыроймен айғасыңдар әлемнің тәжін киіп жайғасыңдар. Атан қазақ жауынан жеңілмеген, намысқа суарылған найзасыңдар. Күрестен алтын күттік бәрімізде ал енді осы жағын қойласыңдар. Кешегі балуан Чолақ Иман Жүсіп сегіз сері сияқты алмасың бар. Әй Жапонға жалғыз құлақ қалдыратын Қажымұқанның ұрпағы қайдасыңдар. Жақсы айтыс көріп бүгін зал қуансын. Ақынды ат шаптырып алдырарсың. Қазған ордың дік етіп ар жағынан қазанаттың баласы қарғып алсын. Құманды өзім ұстап отырмайын, қарындас қолың бол, қолың боста шай құярсың. Махаббатқа жорлық жоқ білесің ғой, маздаған қотқа қалай май құярсың. Әй көздеріңе көп қарай бермейінші, сен мені тура жолдан тайдырарсың.
Байқап тұрсам түсігі Тышқанды көрген мысықтай Жыны енді күшейді Белгілі жағдай емес пе Келді ғой жігіт күшейгі Әдемі алма көргенде пышақтың тісігі шейді Байқап тұрсам бұлағам Сөздерін еткен шапшаңды Тесірейе қарап тұрған шай Сұрмерген көзбен атсаң шай Тамырыңды дәл басып Ентігіңді бассаң шай Ағау көзің талды ғой кірпігіңді қақсаң шай Жыласқан сайын түрленіп Тарана түсер тотыда Қасына келсе ару қыз Сұлуды сезген соқырда Қорғызын аға көргендей Қалдың ба сірә шошынай Біреудің жары көзіңе қыз көрініп отырмай Майдан дөлең Шабытымды сен құйған шайдан көрем Жігіт қызға қараса айып бекен Дәл қазір қалшылдамас қайран денем Жақсы ғой қосағым мен қосағарсам Не пайда сөзді жұртқа сайған менен Әй қыздай болып айтысқа келіп отыр Оралдан келіп отыр келіншегі майман деген көргенде араның тісі қышиды Әй, өліңмен тауып берсек керегіңді білемін мына бізге сенеріңді Алтынды ұнтағынан айыратын, көңілдің безбенінде шайылатын, ал жұртым дайындай бер елегіңді. Айтыстың мұнарасын соғалмайды, шетелден алдырсаң да шеберіңді. Қарашада қайтатын қаздай қылып, қаңқылдатып шырдым өлеңімді. Бұғыршын жалған сенің білемін ғой, бір күні мұзға тайып шөгеріңді.
Әй, күлдір-күлдір күндерден білесің бе? Бұлдыр-бұлдыр күндерден білесің бе? Күлдір-күлдір күсінеп келерімді. Ары намысай, көркі ғой аға адамның. Бойыңда болса қасиет, кім саған аға тағар мән. Қыздай болып мен тұрман, артқаны болар бағамның. Арамын деп қояды. Тал деп менің бағамды. Әу сөйлесін қарай көрдің көлек мынау ағамның. Шырқап бүгін жаңылсын, сәлемін аға жолдайдай. Женгемізді аға ұмытпа, кейбіреуге сол қайғай. Женгемменен бірге жүр. Дегенмен кейбір оң кейіп, дегенмен кейбірі оңбайды. Меккеге мысық барса да аймияулауын қоймайды. Ақынға жараспайды төтелеген. Ешкімге ола бұрой әпірмеген. Жаңадан қадам басқан жаңылсынның, ағасы бұп отырсың жетелеген. Мәдениет отбасынан басталады, әлде менің бұл сөзім бекермеген. Ағасы мәдениетті бір жырлайық, халқымның жүрегіне жетермеген ай, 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 ай. Биылғы мәдени бастамамыз, біразын тамашалап тастаған баз. Мәдени күндерін жасап мұнда. Келіп кетті кіп кішкентай жас қаламыз. Өнерлі қатарын өнерлінің молайтыпты. Үш күн бойы қол соқты бас қаламыз. Өз қолынан ұзатқан Алматыға, төркіндеп келіп кетті Астана қызай, ай, ай, ай. Әнімді айтсам екен қайдан алып, белбеуін тәуекелдің байлап алып. Бір театр ашып берді Астанадан, Күләш апа есіміне сай боларлық. Мың алғыс елбасыға қуанғаннан, келгендей боп қалдық қой айға барып. Ал Ұлабай атындағы бас театр, жылдан асты жөндеуде айдан анық.
келіп бір түртіп жөндеп жатыр. Қазақтың кен қолтығын пайдаланып. Жылбасы бітеді деп Виктор әкім сөз сөйледі емес пе байрақ алып. Қазақтың бюджетінің ақшасы ғой, отырған жоқ орыс жезден айдан алып. Қазақ құсап деген жатқан жоқ, қазақ құсап деген менде мұрттарын май сорпаға майлап алып. Бұлбұл құс бибі гүлдей ән шапалар, ән салып жүр екен ай қайда барып ай, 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 ай. Алтынды қолда барда қорғау керек. Сәті түсіп осындайда толғау керек. Мәдениетке ерекше бір көңіл бөлген елбасыға мың алғыс жолдау керек. Өзгелдермен терезеңді тең ұстайсың, сондықтан да өнеріңді сомдау керек. Өнеріңмен, мәдениетпен өнеріңді бір жыл атап, одан кейін қорғамау болмау керек. Келер жылда жалғасын таба берсін, мәдениетке мәңгілік бір қолдау керек ай, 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 ай. Қисыны бұл түрліктің келемеген, жырымды өзін ағам жегемеген. Жаудыршы жаңалықты жаңбыр құсап, нөсерлетіп ағам енді төгемеген. Оралда мәдениет пен өнер даға, әкімдерің ескеріп елеймекен. Алаға кезегіңді ұсынайын, айтыстың кандидаты не дейді екен ай, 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 ай. Айтыстағы асаулардың жүзінен майырылмай қашаулардың тұсауыңды дұрыстап мен кесейін. Осы болсын бұлағым басалған күн. Әй, мияулауын қоймайды деп айтасың, Меккеге мысық дертіп қашан бардың. Теңіздей туғылап жатар тектіңіз дой. Бұлт болып бүркіп-бүркіп өттіңіз ғой. Көңілдегі сырларын көзден ұққан, ел үшін біз қашанда жоқшымыз ғой. Манадан кезек күтіп мен отырмын, жай алып жалпақ басып жеттіңіз ғой. Әй, білмеймін қай көшеде жүргеніңді, Алматыны аралап кеттіңіз ғой. Құшағын жайған долар, ашып жүр мықтыларға майдан долар. Храпунов жездеңіз аман болса, ақшаны айдан долар, байдан долар. Жаңылсын ау жаңылсын, кірпігіңе қарасам, Қырымнан шебер алдырып, қырлап өрнек салдырып, қырлап соққан жебедей. Сырғаңызға қарасам, еріне
менен тизип өткүзгөн мурунга дейин жеткизген эртеден калган зередей. Кушагынын аумагы жаймагылып жасаган курчай атын көрөдөй. Сөздөрүңө карасам шендететин нерсе жок шешендер каккан шегедей. Сен де мени билесин теңиз бин асау тилегей. Толкундарым урганда батып кетип жүрмегин, Путиндин басын катырган шетелден көмөк чакырган Курск деген кемедей. Эй, замандын суркун ойласам жас келеди жанарга. Қасапшы бүгін көбейді қазақтың малын айдаған, қылаңды қосып баранға, ажалсыз күні кер құлан айдаса түспес аранға деген сөз қалды қараңға. Нарықтың жалтыр мұзынан нарларым үшін таймайтын бір бітірсін табанға. Елімнің сөзін айтайын таңдайыма тамызып жыр бітірсін мағанда. Жарлының көзі түспей жүр жарлы менен жаяуға. Kırdan askan tülküdü, kırmızı kızıl zamanın bağıtında aytıp bayaula. At degenim azamat, kalın eli kazığı azamat erler aynalıp kazığın kayta tabarma. Köngül dügün köktünün kubaldına gelgesin şan kuratıp aytısta, şabatın kez koysağanda. Жаңылсын сөзіңді өстіп жайланармын. Демесің енді маған майдаландың. Өнердің құдай берген арқасында халқымның арқасында сайрағанмын. Жаңылсын сен де бізге келін едің. Айтуға оны қалай ернемін. Сөзіңді айтшы салтына сай бабаңның. Senin kelin ekenimde aytpay ketsem bastalatın jönü bar bay balamnın. Jakutun jırlarımnın siyga tarttım bakıtın tilep turup bargalamnın. Ey ak kelin endi äri ayaңдарсын kasında köp oturmay kaynağanın. Edin serimedin bektemedin bul menin ulu jolga bettegenim kelinim dep otursun jaңılsındı milak bolsın ağası döptegenin kelinin burunğının bilemiz qoy aldın qaynağanın aldın kesip ötpegenin Кезде Төле би Мелистей қайнағамыз тілеймеген Жаңылсынның мәре көзіп жетпегенін Бір кезде Төле бидей қарт бабамыз тілепті бір сұлудың көктегенін Дана гүлдей келініне разы болып Мінгізіпті астындағы көк дөненін ай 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 Айтайын пішіп сөзді қиып келіп Барады одан сайын суық еріп Қайнағамның қасында көп отырмай Кетейін жан жағымды жиып теріп Алаға орнымыздан тұрайыншы Берейін оң ең соңғы рет шай Берейін шайыңдаға құйып беріп ай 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 Рахмет, Мелс, жақсы айтыс болды, рахмет
Рахмет. Мес Қосынбаев Орал. Жасалаш газетінің пікірі. 5. Қазақ әдебиеті газетінің пікірі. 5. Жаңылсын Таушыба жас талант тағын. 3. Жасалаш. Қазақ әдебиеті 4.